Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Halo teman-teman, kali ini aku di pantai. Ini aku masih di pantai ya teman-teman. Itu bagus banget, ada kapal dan itu masih nyari ikan-ikan teman-teman. Tuh lihat, bagus ya. Dan itu kenapa dicari ikannya? Soalnya lautnya tambah dalam dan